Mu ntumbero yo gutegura imbonakazoza y'igihugu cifashe mu mwaka w'ibihumbi 2040 n'igihugu giteye imbere mu mwaka w'ibihumbi 2060, urwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rujejwe iterambere rwatanguje ihwaniro rizomara imisi 3 ry'abakenyezi b'imboneza. Iryo hwaniro ryatunganijwe ku civugo uruhara rwo gutunganya imvyaro mu muryango nk'inzira ibereye yo gufungura no gushigikira iterambere rirama. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye arashikiriza icatumye hatorwa ico civugo. Turavye intambamyi zihanze isi, ibibazo, ibiza n'isibe, ikibazo c'igwirirana ry'abantu ikikiri agaseseshwamuri. Biragaragara ko rifise ingaruka mbi ku gihugu muri rusangi na cane cane ku miryango. Iyo imvyaro zegeranye bituma amagara y'umukenyezi ahungabana, abana b'intahekana bagakura batitaweho neza, umuvyeyi ntashobore kwitaho ibikorwa vy'iterambere mu rugo no mu gihugu, kuko aba ahetse umwana umwe mu mugongo, uwundi ari ku bibero ndetse n'uwundi ari mu nda. Si ivyo gusa, iyo umuryango ugumye waguka, amikoro aba make, injyane mu miryango ndetse n'injyane z'amatongo zikaduka, tutibagiye na za ndwara zifatiye ku gufungura nabi, ubukene mu miryango ndetse n'igihugu cose. Umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca yari yitabiriye nawe nyene iryo hwaniro, arahimiriza buri murundi wese gutunganya neza imvyaro kugira igihugu gishike kw'iterambere rirama. Gutunganya imvyaro si igikorwa c'abakenyezi gusa. Ndatumiriye abagabo b'abarundi kuzirikana iki gikorwa, bava ibweru bagarura ubwenge, bamenye ko ari bo mutwe w'umuryango, bibuke ko igihungabanya urugo cose bakibazwa ubwa mbere. Ndasavye kandi abantu bose bafise ico baterera mu gutunganya imvyaro bongereza inguvu kandi bagira urunani. Amasengero yigishe ingo n'imiryango, amashuri yigisha abana n'ugwaruka, hubahirijwe imico y'ikirundi, abanyepolitike nabo babisigure kandi bavyigishe mu gutanga akarorero. Eka n'ibinyamakuru bigwiza ibiganiro vyerekeye iki gikorwa. Mu bakenyezi b'imboneza bari bitabiriye iryo hwaniro rigira 4 harimo abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu nk'u Rwanda, Kenya na Zanzibar.